kosnan. Kos a bai malu pa Israel i ki Akab ta hasi awor? Akab a rantó pa Elias e di ku Elias ta bo mes? Abo ku ta hinka e pueblo den problema? Elias di kuné, No, ami no. Esun ku tin ku e pueblo den problema ta abo, pasobra abo a bandoná Dios i su mandamentunan i a bai sigui tras di Baalnan. E mesun eksperensia aki nos lo pasa aden. Mi rumannan, e hendenan ta bandoná e mandamentunan di Dios i nan ta bai tras di e un dia falsu ku no ta e dia di Señor. Anto ora ku problema bin, nan lo kulpa nos di ta e responsabelnan, kaminda ta nan mes ta e responsabelnan. Nos lo bai pasa e eksperensia aki. Anto mi rumannan, riba òrdu, ora Satanas imitá e binida di Hesus, riba òrdu di Satanas, e nashonnan guiá pa Estados Unidos i e koalishon religioso guiá pa e papado lo ataká e pueblo di Dios. Ma Revelashon diesshete, diestres, Esakinan ta tin un un propósito, i nan ta duna nan poder i nan outoridat na ken? Na e bestia, ku ta e poder religioso ei. Anto mi rumannan, guiá pa Satanas, nan lo ataká e pueblo di Dios. Anto mi rumannan, esaki lo ta kiko? Un angustia. Pero nos ta bai mira ku e pueblo no ta wòrdu angustiá solamente pa su enemigunan. Nos ta bai mira presis kua ta e angustia máksimo di e pueblo di Dios. Mi ta bai sigui rápido. Wak Hesus a bisa. Mateo kapítulo 24, 21 ku 22, e ta bisa, Pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon. Ki ora? Mi rumannan, ora ku probashon sera, ku e plakanan kuminsá kai, ku e hendenan kuminsá akusá e pueblo di Dios ku ta pa nan motibu, e Señor Hesus ta papiando e kosnan aki. E ta bisa, Pasobra e ora ei lo tin gran tribulashon. E momentu ei ta un momentu di gran tribulashon, manera nunka tabata tin for di prinsipio di mundu te aworakí. I ku nunka lo i ku i ku lo no tin nunka mas tampoko. Wak e Señor ta bisa. I si e dianan ei no wòrdu hasí mas kòrtiku, ki Señor ta bisa, ningun hende, ningun bida lo no wòrdu salbá. Ma pa kousa di ke? E elegínan, mi rumannan, e dianan ei lo wòrdu hasí mas kòrtiku. I Daniel ta papiando e mesun kos ku Hesus. Daniel ta bisa, Awor e tempu ei, Miguel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo lo lanta, i lo tin kiko, rumannan? Un tempu di angustia, manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nacion te na e tempu ei. I e tempu ei, Bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki di bida lo wòrdu reskatá. Mi rumannan, nos no ta aki pa hinka miedu den ningun hende, pero sí nos ta aki pa spièrta i pa prepará, pasobra tin un tempu Su, e palabra ta bisa un tempu, mi rumannan ku nunka tabata tini i lo no bai tin mas tampoko. I e tempu ei, mi rumannan, ta e tempu di angustia di e pueblo di Dios. I e, i rumannan, wak. Nan mi pone asina. Si un ladron pasa serka bo, mainta. Trouwens pra ku bo mi sabe tin ora ta nochi ku bo ta hasi. Mi ta kalipa ta prepara worde. E drenta ta bati. Si e bisan ke bini ta ta bini ora ta nochi mi ta prepara sali bai. Ta prepara worde mi. Skucha bo. Si nos sabi ku tin un tempu di tròbel ta wardando nos, ki nos tin ku hasi? Prepará. Nos tin ku prepará, rumannan. No ta asuntu di spanta. Asuntu, e asuntu aki ta un asuntu di preparashon. Un asuntu di preparashon pa e tempu. Nos ta sigui rápidamente. E palabra profétiko ta deskribí e angustia di Dios su pueblo promé ku Hesus bini manera e angustia di Jakòb. Wak ku e ta wak ku e profeta Yeremías a pone. Yeremías 30, nos ta lesa bèrsnan kuater te ku shete. Paga bon atenshon na e e palabranan aki. E ta bisa, Awor esakinan ta e palabranan ku señor a papia tokante di Israel i tokante di Huda. Pasobra asina señor ta bisa, Mi a tende e zonido di teror i di spantu. No tin pas. Wak bon awor, vèrs seis. Wak ke ta, wak ke palabra ta bisa. Puntra anto i wak si un hòmber por duna lus. Pa boso sa, pa boso sa kon pèrèpèmpè e situashon lo bai ta. Puntra anto pa bo sa ku un hòmber por duna lus. Anto wak e palabra di Señor ta bisa, Pakiko mi ta mira tur hòmber ku man na heup manera un muhé na ora di parto? Ku man heup, hòmber por duna lus a tur hòmber. Pa esaki ta e ta ilustrá nos rumannan no e tempu, e e angustia, e tròbel. E di puntra pa boso si no yabu pa duna lus. Pero mira, pakiko mi ta mira tur hòmber ku man a hèr, manera un muhé na ora di parto? I pakiko tur kara a bira blei? Wak e ta bisa, Ai, pasobra kiko, rumannan? E dia ei ta grandi. Kua dia e ta papia di dje? E dia di angustia. I e ta bisa, I no tin ningun pa kompará ku Ne, esaki ta e tempu di angustia pa Jakòb. Ma kiko lo pasa, mi rumannan? Ma e lo wòrdu salbá di dje. P'esei nos tin miedu, pero nos mester ta prepará. Pa ora dje tempu, rumannan, nos lo pasa den si. Pero Señor su Palabra ta bisa ku nos lo wòrdu salbá di dje. E parti aki di Jakòb, mi no ta kere ku mi ta bai pasa den dje. E parti aki, rumannan, mi ta mi ta splik'é si. E parti aki nos a papia di e angustia di Jakòb, nos tin ku komprondé kiko e angustia di Jakòb aki ta kome i bebe. Nos ta bai pasa, mi ta pasa rápidamente den dje. Nos tur sabi ku Jakòb a gaña su ruman Esau. Anto el a hui. Despues di binti aña, Señor di kuné, Bo tin ku bai bèk. Awor, ora Jakòb tabata riba kaminda pa bai, e sa bon bon kiko el a hasi binti aña pasá, i e sa ku su ruman ta odi'é pa e kos ei. El a, el a kita e ruman su.